Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Nraju ciṭuḥ juste ad d-kecmen wiyaḍ, bac ad kumansiɣ live-agi-ni f lxuf. Nekk wen-d-nɛawed lḥaǧa kan ula di, à la fin live-agi-ni, jamais ad tuɣalem ad taggadem ni lejnun, ni les fantômes, ni rien du tout. Acuɣer? Parce que c'est quelque chose qui a été inventé. D lɛibad i d-yinventin nitni-agi-ni, lesḥur-agi akkit, lejnun-agi akkit, et cetera. Donc, ad wen-d-fkeɣ au fur et à mesure. Mais avant ad wen-d-fkeɣ, par exemple, ayagi-ni, j'aimerais bien ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa i yellan vraiment très, très importante. Nettwali merra, par exemple, ki s-qqaren, les films. Anida ad xedmen un film, par exemple, ad aɣ-d-xedmen un film scientifique, anida yiwen iruḥ irfed-d le virus, ixdem akkagi-ni, ipropagi-t akk deg tmurt-nni, umbeɛd ttemmaten merra lɣaci. Umbeɛd, anwi d le sauveur-nneɣ? Le sauveur-nneɣ d les scientifiques. Ufan-as-d un vaccin, donc fkan-t-id akk i lɣaci, akkit, et cetera. Umbeɛd, kumaṣin ḥellan akkit et tout. Donc, d acu ara tfehmem deg lfilm-agi? Yerna ma tṛumarkim, ça fait des années et des années i ɣ-d-sɛeddayen les films am wigi-ni. Donc, ass-agi-ni, ad d-nini acuɣer? Il y a deux choses. Deux choses, a wen-inin belli ataya les scientifiques, wid i d-ixeddmen ddwa, wid i d-ixeddmen les vaccins et tout ça, ccɣel am akkenni, nekkni ur sen-nefki ara confiance. Axaṭer ass-agi-ni tura, par exemple, ass-agi-ni, voilà, ad truḥeḍ ar ṭṭbib, anida ssneɣ yiwen, anida qqaren-as Bussaɛd di tmurt, anida iruḥ ar yiwen ṭṭbib, netta ḍar-is ça va pas, meskin ixdem l'accident, ṭṭbib-nni yeqqar-as: "Awah, xaṭi, c'est pas grave, c'est pas grave." Comme par hasard, iruḥ ɛawed ṭṭbib nniḍen. Ṭṭbib-nni yenna-yas, ẓer ad k-d-iniɣ, ini-as, lukan i tzid useggas f uḍar-ik, ini-as ad k-gezmen aḍar-ik. Ini-as, parce que imi teɣliḍ yerreẓ, ala yiwen yiɣes, ufan-t i ikecmen daxel le muscle-nni, c'est pour ça i k-itteqraḥ. Et donc, ruḥ xedmen-as l'opération, kksen-as-d iɣes-nni, ixdem akkagi, yuɣal iteddu normal. Et donc, ass-agi-ni, ur d-qqareɣ ara belli ṭṭebba ur ssinen ara merra, neɣ quelque chose comme ça, c'est loin de là. Donc, je ne juge pas ki qqaren akken et tout ça. Sauf que tella yiwet lḥaǧa, anida lḥaǧa la médecine, c'est très, très important. Lɛebd ad iruḥ ad iẓer, par exemple, plusieurs avis. Ass-agi yehlek deg lḥaǧa, ad iruḥ ad iẓer yiwen ṭṭbib, ad s-yini amek lḥaǧa-agi, ṭṭbib-nni ad s-d-yefk lɛeqliya-s, ur iḥebbes ara juste dinna. Ad iruḥ ad iẓer ṭṭbib nniḍen. C'est très, très important. Donc, lfilm-agi wen-d-nniɣ akkagi, comme par hasard, yiwen iruḥ irfed-d le virus-nni, iwet-it akka deg ubrid, par exemple, lɣaci ttwakontaminin, ttmmaten, c'est des milliers, des milliers ttmmaten. Heureusement, anwi d-iruḥen ad ɣ-iṣuvi? Ṣuvin-aɣ les scientifiques. Donc, xedmen-d un vaccin, wwin-aɣ-d le vaccin-nni, vaccinin akk medden, akkit, et cetera. Donc, ils se sont fait passer pour des héros. Et donc, ass-agi-ni, les films-agi nettnezziɛ akkagi-ni, nniɣ-awen-d, il y a deux sens. Donc, le sens anida les scientifiques, quand même, d nutni i ɣ-iṣuvin s les vaccins i d-xedmen, mais d'un autre côté, daɣen-nni, le sens, le vrai sens, les films i nettnezziɛ, par exemple, anda ara k-yini, les scientifiques, ils sont très, très forts. Vous êtes obligé ad ten-tamnem, vous êtes obligé de leur faire confiance, vous êtes obligé d'acheter des vaccins, d'acheter tout, parce que yella lxuf. Donc, ass-agi, ma nenna-d, par exemple, les scientifiques, ass-agi xedmen-d un vaccin i winna i yukren akken le virus-nni, ipropagi-t deg ubrid merra, mais anwi i d-ixedmen le virus-nni? I t-id-ixedmen les scientifiques-nni. Ce qui veut dire, au fait, un scientifique, ass-agi, akken i d-qqaren, nekk ur ẓriɣ ara, izmer lḥal d ṣṣeḥ, izmer lḥal d lekdeb. Anda ara k-inin ass-agi-nni, un laboratoire ad ixdem un virus, par exemple, les virus-agi ki d-waren akka et tout, akken ad yezzenz le vaccin-nni. Ça veut dire, créen-d lxuf deg cceɛb, anida le virus-nni izmer ad k-ineɣ. Donc, nekki, je te propose le vaccin-agi-nni, wa t-yaɣ winna, mec ara d-taweḍ ar terwiḥt n lɛebd, ad t-yaɣ sans, ur yettxemmim ara, même pas. Truḥeḍ ar ṭṭbib, ad s-tiniḍ, kini, voilà, ma ur teswiḍ ara ddwa-agi, tzemreḍ ad temmteḍ. Direct ad s-tesweḍ, ur teṭṭalayeḍ ara, même pas ma d lɛali-tt neɣ diri-t, ur tettqellibeḍ ara, même pas teẓreḍ d acu tettruḥeḍ. Donc, ass-agi, nenna-d, lxuf-agi déjà d acu-t? Ad nruḥ juste sur Google, ad nṭapi, par exemple, ad nṭapi c'est quoi la peur. La peur, ini-k, c'est l'émotion qui accompagne la prise de conscience d'un danger, d'une menace, être en proie de la peur. Ça veut dire, lxuf-agi-nni, ad wen-t-id-splikiɣ, wagi splikiɣ-t-id à leur façon, ad wen-t-id-splikiɣ à ma façon plus simple. ad tetteddum deg ubrid. Par exemple, ad tetteddum deg ubrid. Nekkni nenna-d lxuf, lxuf-agi-nni yettusemma nettagad ayen ur nessin ara, ayen ur nettwali ara, nettagad-it. Mais ayen i nsell d wayen i nettwali, ur t-nettagad ara, parce que on a identifié le sujet, neɣ le danger. Imagine tetteddum deg ubrid, terra teḍra-yawen tagi akk, teḍra-yawen, ad wen-ttakeɣ des exemples simples, i yetɛeddan yakan fell-awen, i tessnem déjà. Donc, imagine tettedduḍ deg ubrid, ad tesleḍ lḥaǧa teṭṭerḍeq. Ur teẓriḍ ara d acu-tt. La première des choses ara txedmeḍ, direct ad teqqimeḍ, ad tettḥessiseḍ, u ad teṭṭalayeḍ ansi d-ikka le bruit-nni. Donc, llan sin lɛibad. Yiwen, ad tafeḍ iffeɣ-it leɛqel, isla i le bruit yerwel, ur yeẓri ara même pas d acu. Wayeḍ ad tafeḍ isla i le bruit, teṭṭerḍeq lḥaǧa, ad iqqim din, ce que wi qqaren tétanisé, ad iqqim dinna, ad iṭṭalay. Ccɣel am akken ṭumubil, ad d-tewwet akka fell-awen, par exemple, ad taweḍ arma d ɣur-k. Yiwen ad iṣuṭi, ad irwel, wayeḍ ad ixdem akkagini, ccɣel am akken terra s lqudra n Rebbi, ṭumubil ad teḥbes weḥd-s. Donc, dagi i d-ixeddem lxuf. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, yella yiwen yeǧhed la moto, la CMG, yettawi-tt akka ɣef tuyat-is, iteddu. Ya wladi, ẓriɣ wen-d-iniɣ ḥeqq Rebbi, s kamel yiwen ma yeɣra-yi-d, imi kumaṣiɣ live-agi, atan ad kumaṣin ɣɣaren-iyi-d merra. Astaɣfirullah. Ɛni xedmen-iyi-tt exprès. Et donc, nniɣ-awen-d, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, ini da yiwen yeǧhed, Allah ibarek, la CMG, irfed-itt tayet-is ad iteddu, mi yettagad, mi iruḥ ad izger, ad iruḥ, kif qqaren, gar imsiriyen-nni bac ad iruḥ ar Xenfur. Donc, ma iruḥ ar lɣaba n Karmus akk i tusa tineqlin tizemrin, ad ittɛeggiḍ, ad ittɛeggiḍ bac ur isell ara i le bruit. Parce que ma yesla i le bruit, ad yagad. Donc, amek ara s-nini lɛebd-agi yeǧhed, mi yettagad lejnun, yettagad aynat. Tura ad d-nuɣal ar tagini, lejnun-agi, anwi ten-id-isnulfan, les monstres-agi akk, anwi ten-id-isnulfan, ad twalim belli d nitni i d-ssulfan, d irgazen am kenwi, am nekki, i d-isnulfan leḥwayeǧ-agi-ni, i d-isnulfan les monstres-agi akk. Donc, nenna-d wagini, nenna-d la peur-agi-ni d lxuf. Donc, nenna-d teṭṭerḍeq lḥaǧa. D acu ara txedmem? Automatiquement, ad txedmem akka, ad teṭṭalayem anisi d-tekka, ad teṭṭalayem d acu-t. Et donc, une fois ur teẓrim ara d acu-t, ad teqqimem toujours deg lxuf-nni. Donc, yiwen nenna-d ad yerwel, yiwen ad iqqim ad iṭṭalay ansi d-tekka tyita. Mais une fois teẓram d acu i d-iṭṭerḍqen, par exemple, d yiwen i teṭṭerḍeq-as rruda, neɣ d les tuyaux d'échappement, neɣ quelque chose comme ça, après, ah, ziɣ anda ya. Et donc, ṭṭlet juste la différence. Le moment-nni i teslam i le bruit, d le moment-nni i twalam. Donc, nenna-d, acu i nesla, d acu i neẓra. Lxuf, d ayen i nsell. Donc, mačči d ayen i nẓer. Donc, ass-agi-ni, imi wen-d-xemmeɣ live-nni tikkelt iɛeddan, anida hedreɣ-awen-d, par exemple, f les fantômes et tout ça, qqaren-d, yiwen ma yenna-d belli ɛaceɣ lḥaǧa, qqaren-d akk sliɣ, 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 sliɣ. Mais yiwen ma yenna-d iɛac lḥaǧa. Llan kra, par exemple, nnan-d, ad iruḥ yiwen, yiwet tikkelt cfiɣ-d baba, iruḥ deg yiḍ, yewwi-d aksum yid-s, yewweḍ-d axxam, iparalizi, par exemple, akk i titu. Ah, bah, c'est un traumatisme, c'est pas forcément d iḥeckulen tebɛen-t-id parce que yewwi-d lkilu n uksum. Ah, quand même, c'est pas possible, tfehmem-iyi-d. Donc, c'est juste une paralysie faciale. Ça existe scientifiquement, on peut le prouver. Donc, ass-agi-ni, nenna-d, parce que c'est un sujet qui est très complexe. Donc, bac ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara. Alors, donc, ass-agi-ni, nenna-d lxuf, d acu i d-ixeddem lxuf. Dagi tura wen-d-fkeɣ des exemples très simples, anida ara tfehmem, anda ara tfiqem belli d kunwi i d-yettmajiniyen les fantômes, akkit i tu, lejnun, merra ayen i yessagaden, merra d kunwi. Nenna-d, nesla-d i lḥaǧa teṭṭerḍeq. Tura, ad nwexxer i lḥaǧa-nni yeṭṭerḍqen akkenni. Aql-aken-id daxel deg uxxam, weḥd-nwen, yiwen ma yella. Ok? Tettnezzihem la télé. Xedmeɣ-awen-d yiwet la vidéo tikkelt iɛeddan. Anida aɣerda yewwi-d lkar, iṭṭinig akkagini, nsell i lberwi-nni. Ma ur teẓriḍ ara aɣerda-nni, ad s-tiniḍ aḥeqq Rebbi axxam ar issawal, aḥeqq Rebbi ar ihedder. Wellah, yiwen ma existi deg uxxam ar sliɣ i lberwi. Sauf que teẓram s wallen-nwen, twalam, teslam i lberwi, lkar-nni, imi yeččenčun, tenniḍ-as, ah, d lejnun wagi kecmen-iyi-d axxam. Sauf imi twalam la vidéo-nni anida d aɣerda-nni i yetteddun s lkar-nni deg uzzal, après tenniḍ-as, ah, ziɣen d aɣerda. Donc, ayen i nsell, nettagad-it. Ayen i nettwali, ur t-nettagad ara. Donc c'est pour ça, nekkini, ad wen-d-iniɣ la vérité, deg wasmi d-kkreɣ, imawlan-iw ḥekkun-iyi-d tiḥkayin n tteryel, tiḥkayin n lejnun, yiwen ikewwi-d lkilu n uksum akka, yiwen iruḥ ar tmeɣra akka, yiwen ixdem-as dagi, ixdem-as dagi-gini. Nekker-d deg lxuf akin nettagad. Yella yiwen umkan dagini, anda zedɣeɣ akkagini, jamais ttruḥuɣ ɣer dinna ula d. Asmi commencé xeddmeɣ les recherches f lxuf-agi n syndicat, akkit, et cetera, uɣaleɣ tura ttruḥuɣ ɣer dinna, wellah ma tuqeɛ-iyi, ad awḍeɣ ad qemceɣ allen-iw ad xedmeɣ akka. Mi ara qemceɣ allen-iw, je fais le vide deg uqerruy-iw bac ad syiɣ ad ttḥessiseɣ. Wissen ma tettḥessis-d weltma Linda, normalement nniɣ-as ḥess-d, lɛali-tt live-agi. Ad s-ikkes lxuf akk. Donc, nniɣ-awen-d, donc, nekki, par exemple, anida qemceɣ allen-iw, ad ttḥessiseɣ ma ad sleɣ i lberwi. Umbeɛd, mi ara sleɣ i lberwi, kkateɣ ad imaginiɣ d acu i yellan, d acu i yezmer ad ixdem lberwi-nni, mi ur ttxemmimeɣ ara les fantômes, neɣ iḥeckulen, neɣ lejnun, neɣ kra, ttxemmimeɣ d acu i yezmer ad d-ikriyen ayen-nni. Anida nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, sliɣ-d i uṣeffar. Imi ṭṭfeɣ ziɛen d abeḥri i yekkaten yiwen n lzang anida yettṣeffir ubeḥri-nni. Donc, mačči d lejnun, mačči d rien du tout. Donc, c'est juste notre imagination. Ayen i nsell, le cerveau ixeddem des scénarios anida ara d-yefk i uqerruy, ad s-d-yefk, ad s-yini, ah, wagini, xaṭi, ça va pas. Mais une fois allen ẓran lḥaǧa-nni, umbeɛd le cerveau ad s-yini, awa xaṭi ziɛen, ad s-yini umeẓẓuɣ, awa xaṭi ziɛen, ufat allen walan, walan, donc c'est bon, ziɛen mačči d lḥaǧa-nni neɣ kra. Hata wladi. Donc, lxuf d nekkni kan. Tura wen-d-fkeɣ d acu i yezmer ad d-ixdem lxuf. Lxuf, imi ara wen-d-yini yiwen, par exemple, ad wen-yini, ad wen-d-fkeɣ un exemple qui est très simple. La campagne électorale Marine Le Pen. Ad nuɣal qbel tura ar baba-s, baba-s Le Pen. Anida yexdem lgira n Lezzayer, deg Lezzayer, anida sderɣlen-as tiṭ-is. Deg wass-nni, ikreh Iɛraben, ikreh les Algériens. Et donc, ixdem un parti politique, l'extrême droite, le Front National, c'est l'extrême droite, anida yettawi-d merra lɛibad, par exemple, i yesɛan akken zik, i yettɛicen akken zik deg tmurt, Iṛumyen, les pieds noirs, akk, et cetera, i yettɛicen di tmurt, anida sɛan lewzinat, sɛan tiḥuna, akk, et tout. Donc, asmi i tefra lgira en 62, uɣalen-d ar Fransa, ils ont la rage parce que ayen i investin merra deg ṣurdi-nsen dinna, iruḥ-asen kullec d'un coup. Exact. Donc, iruḥ-asen kullec d'un coup. En même temps, daɣen-nni, les résistants-nni, daɣen lmujahidin di Lezzayer, nɣan aṭas Iṛumyen, nɣan-asen lxalat-nsen, dderya-nsen, et cetera. Donc, sɛan la haine-nni, sɛan leḥqer-nni ar les Algériens. Donc, Le Pen-agi-nni, iruḥ yewwi-d takummict-nni lɣaci ikreh les Algériens. D'ailleurs, la campagne électorale, c'était contre les Algériens, carrément. Et donc, asmi i d-tekker yelli-s, tufa-d belli ziɣen la culture de la peur, d acu umi qqaren la culture de la peur? Tura wen-d-fkeɣ d acu-tt. La culture de la peur, aussi désignée comme l'action de semer la frayeur. Ce qui veut dire, Le Pen iqqar les Algériens, les Algériens, après mi d-tewweḍ yelli-s, nettat i yeɣran encore plus baba-s, tewwi-d la culture de la peur. D acu umi qqaren la culture de la peur? C'est tout simplement, ay Iṛumyen, ḥadret, les étrangers, wwin-aɣ ixxamen-nneɣ, wwin-aɣ ixeddimen-nneɣ, wwin-aɣ les services sociaux-nneɣ, wwin-aɣ iṣurdiyen-nneɣ, wwin-aɣ les vacances-nneɣ, akkit, et cetera, et cetera. Les Français, ḥadret, inselmen, deg wasmi d-kecmen ar dagini, neqqen lɛibad, sṭerḍiqen lbumbat, akkit, et cetera, et cetera. Donc, ça marche. Tufa Marine Le Pen belli la culture de la peur-agi-nni, tagi d-nenna akka, c'est de répandre des rumeurs effrayantes et exagérées sur le danger imminent, de prendre l'habitude à la tactique et de susciter délibérément, inutilement la peur du public. Ce qui veut dire, au fait, lehdur teqqar kan, ḥadret, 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 ken-nɣan, ḥadret, wen-sṭerḍqen lḥaǧa, ḥadret, wen-xedmen akka, ḥadret, wen-xedmen akka, ils nous imposent leur loi, ils nous imposent leur religion, et cetera. Donc, lɣaci amek i xeddmen? Uɣalen qqaren-as, ah oui, d ṣṣeḥ. Parce que nekkni, l'être humain, d acu-t? Nekkini ad xedmeɣ l'erreur, terna tagi tɛelmem yis, terna teẓram-tt, terna txeddmem-tt. Mačči merra, mais la plupart xeddmen-tt. Par exemple, xedmeɣ lḥaǧa xesreɣ, ilaq ad d-afeɣ f menhu ara tt-rreɣ. Par exemple, même deg uxxam. Wwin-aɣ tilawin-nneɣ. Voilà, anik Muḥend. Anik wwin-aɣ tilawin-nneɣ. Azul fell-awen. Donc, ass-agi, nenna-d ad d-fken lehdur anida ara ssaggaden lɣaci, lɣaci-nni plus ad ttaggaden, plus ad ttruḥen deg lkuṭ-nni. Ad nedder tura, par exemple, tamurt, dans les années 80, asmi xedmen, neɣ 82, neɣ melmi kan tura, asmi xedmen les élections algériennes. Anwi i tt-yewwin? Yewwi-tt lFIS. Imi tt-yewwi lFIS, d acu i texdem lḥukuma? Tekkes-as Le pouvoir-nni tekkes-as les élections-nni deg wakal FIS. Ah, nni-as, ah, wa xaṭi, nni-as wagi teẓram anda ara ɣ-yawi. Effectivement, c'est la culture de la peur. Imiren kan, à partir de laquelle d-ikumansi rhulen akk i tiṭ deg tmurt ma tecfam. Donc, nekkes-as-t, ha-t-a d acu i d-nerra deg umkan-is. Voilà. Donc, lɣaci d acu i xedmen? Ruḥen votin akk f lḥukuma. Ma tecfam imir, din i d-yenna Saɛid Saɛdi, ini-as ma d agla nexṣer les élections-agi, c'est normal, parce que face au danger, le peuple choisit la sécurité. D ayen i d-yenna. Yenna-yak, face au danger, lɛebd, le citoyen, nekkni, voilà, ad s-nini, ilaq ad neddu d lḥukuma, parce que ḥaca lḥukuma i s-izemren i lɛibad-agi i yebɣan ad k-aɣ-nɣen. Tfehmem-iyi-d? Ha-t-a ansi d-ikka lxuf. Tagini i d-nenna, c'est le côté politique. Anida daɣen le côté religieux, ad nuɣal ar ɣur-s, parce que c'est très, très important, parce que lxuf ansi d-ikka, la base, la base, la base, lxuf, yekka-d deg les religions. Ad hedreɣ ɣef la religion, neɣ la religion, d taneggarut i d-tewwiḍ. Donc, nehder-d f les religions merra. Anida, dans les années-nni n zik, akya, akya, les religieux, ilaq ad d-awin lɛibad ar ɣur-sen bac ad adirin. Parce que, wen-d-iniɣ ḥaǧa, la religion et la politique existent, dans la réalité existent. Mais, deg lweqt-agi, il y a plus d'arnaque politique et religieuse que leḥwayeǧ lɛali. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Zik-nni, par exemple, les religieux, anida un État, par exemple, un roi, yeḥwaǧ lɣaci ad ilin yid-s, parce que le roi yettaksi ccɛeb. Imi yettaksi ccɛeb, ccɛeb-nni, déjà, ils sont pauvres, yerna lḥukuma-nni, le roi-nni, iruḥ ad sen-yawi ayen i sɛan, et donc, iqerḥ-iten lḥal. Ils ont créé la religion-agi-nni, la foi. D wimi qqaren la foi. D acu i qqaren, par exemple, dans certaines religions, anida ak-yini, ma wten-k-id lḥenk-agi, efk-asen lḥenk-agi-nni. Par exemple, la religion-a, ak-yini, d lɛali-tt lmusamaḥa. Donc, acuɣer i s-nnan la joie-agi ad tewteḍ rnu-yas wagi, parce que le roi-nni ad iruḥ ad sen-ikkes i ccɛeb ayen sɛan, ayen d-xedmen, umbeɛd nutni ad feqɛen, umbeɛd winna le religieux-nni, ad sen-yini, a wlidi, c'est pas ça le plus important, parce que le roi-agi, même yewwi-yawen annect-agi-nni, mi azekka, ma iruḥ-d yiwen ad itɛeddi fell-awen, d netta ara ken-id-dafɛen. D tagi i d-nenna tura, d lfilm-nni anida refden-d avirus, wten-t partout deg le monde, voilà, nnan-as d yir lɛibad i d-irefden lvirus-nni. Mais wi d-ixemmen lvirus-nni? Mačči d yir lɛebd i d-ixemmen lvirus. I t-id-ixemmen, c'est un scientifique. Donc, le scientifique-nni ixdem-d lvirus, mais d le scientifique-nni i d le sauveur. Donc, le roi-agi daɣen, c'est la même chose. Yewwi-yasen lḥeqq-nsen i ccɛeb, mais yeqqar-asen, a ccɛeb, wwiɣ-awen lḥeqq-nwen, c'est vrai, mais azekka, ma yella kra n win i d-iruḥen ad itɛeddi fell-awen, d nekk ara idafɛen fell-awen. Donc, nenna-d les religieux, après, aṭas i d-iffɣen contre. Les religieux, d acu i xedmen? Wid i yettamnen s Ṛebbi akkit, et cetera, neɣ peu importe. Anida snulfan-d les monstres mythiques. Qu'est-ce que ça veut dire? Tsellem akk les monstres mythiques. Mythique, d acu-t? Mythique, c'est, ad wen-d-fkeɣ la définition-is, c'est un mythe. Un mythe, d lḥaǧa ur n'existe ara. Ur t'existe ara. Un mythe, ad s-tiniḍ yiwen, ah, wagi c'est un mythe. Ça veut dire ur t'existe ara. Donc, les monstres mythiques. Acuɣer i sen-qqaren mythique? Même les scientifiques, ils n'ont jamais réussi à prouver belli les monstres-agi neɣ lejnun-agi existin. Parce que, concrètement, ur existin ara. Wi ten-id-ikreyin, nenna-d kreyen-ten-id les religieux. Anida, par exemple, ad truḥem ar l'église. D acu ara tafem sufella les églises? Ad tafem ḥaca les gargouilles, les sorcières, les dragons, akkit, et cetera. Acuɣer? Parce que les dragons, les gargouilles, les griffons, akkit, tout ça, ils sont à l'extérieur. Mi kecmet-d ar daxel, les gargouilles-nni ur d-keččment ara daxel l'église. Ce qui veut dire, voilà, berra, llan les monstres-agi akk neččen, mi ad kecmem ar daxel l'église, neɣ ar daxel lǧameɛ, neɣ daxel la synagogue, peu importe, anida nekkni nezmer ad ken-nṣuvi. Donc, ils ont créé les monstres deg uqerray-nsen, parce que c'est des grands philosophes, c'est des grands penseurs, c'est des grands chercheurs, tfehmem-iyi-d? Donc, anida nna-yasen, llant les gargouilles-agi s berra, llant les sorcières, llan Lucifer, llan les dragons, les griffons, akk, et cetera. Win i yebɣan ad imneɛ, kecmet-d ar daxel l'église. Kecmen-d ar daxel l'église, à partir de là, ma tṛumarkim, l'exorcisme. Anwa i ixeddmen l'exorcisme? I t-ixeddmen d les prêtres. Et les prêtres, d acu-ten? C'est des religieux. Est-ce que réellement ça existe? Donc, zik-nni, aṭas n lehlakat i yellan, ass-agi-nni nufa-ten-id scientifiquement d acu-ten, alors que zik-nni ur ssinen ara la paralysie, par exemple, ansa d-tekka, la paranoïa ansa d-tekka. La paranoïa d acu i d-nenna? Tettpusi lɛebd asmi yuɣal schizophrène. Donc, wagini daɣen, est-ce qu'il a été ensorcelé, neɣ il y a quoi? Donc, ur nwala ara. Tud nuɣal, par exemple, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Qqaren-ak zik, tagini qqaren-tt même deg tmurt. Anda i k-qqaren, wa ḥeqq Rebbi, a walaɣ yiwen yesɛa iḍarren n taɣaṭ. Est-ce que d ṣṣeḥ iwala lɛebd i yesɛan iḍarren n taɣaṭ? Niɣ est-ce que parce que ḥkan-as-tt-id plusieurs fois, yumen-itt, ad iṭil lɛebd ad yaf iḍarren-is d iḍarren n taɣaṭ? Ce sont deux choses différentes. Nenna-d, imi ara ɣ-d-ḥkun lḥaǧa ad iqqim daxel iqerray-nneɣ, nekkni on a tendance ad nettmajini des scénarios. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, aql-i tedduɣ deg yiwen ubrid, deg lexla, c'est une forêt, weḥd-i, d acu ad d-greɣ iqerray-iw? Est-ce que ad d-greɣ tameɣra, ccḍeḥ, abendayer akk i tout? Non. Ad d-greɣ izem ad yečč, uccen ad yečč, amek i s-qqaren, les monstres ad d-ɛeddin, lejnun ad d-ffɣen seg akk, et cetera. Donc, même ufiɣ-d lɛebd zdat-i, d lɛebd akka i yeṭṭalayeɣ-t, mais comme umneɣ belli llan iḥeckulen, plutôt llan lejnun, llan les fantômes-agi, ad ṭṭalleɣ, wa t-waliɣ, l'imagination-ini, ad yi-d-transformi lɛebd-nni, ad t-waliɣ akken i d-tenna l'imagination-inu. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, zik-nni qqaren-ak, c'est vrai, le griffon. C'est quoi un griffon? Un griffon, c'est un lion i yesɛan aqerruy ccɣel lbaz. Yusef, ini-ak Yusef, l'ignorance, c'est la source de la peur. Oui, mais d ayen i d-qqareɣ deg ṣṣbeḥ a Yusef, justement, c'est ça, lɛebd ur neẓri ara lḥaǧa, et donc, automatiquement, yettagad. Donc, nenna-d le griffon-agi-ni d acu-t? Nenna-d, voilà, par exemple, ad twalin daɣen un autre monstre nniḍen, yettafeḍ yesɛa aqerruy-is d izem, iḍarren-is d lɛebd. Ad wen-d-fkeɣ ssaɛa une explication. Par exemple, ma tṛumarkim widak-nni, les minotaures, neɣ amek i sen-qqaren tura, les minotaures, je crois. Oh, les hommes cheval, i sen-qqaren. Les hommes cheval, amek i sen-qqaren? Qqaren-asen, iɛreq-iyi yisem-nsen. Je crois que c'est des... Aqi ismawen-nsen, amek i sen-qqaren akken tura widak-nni. Ok, bref. Zik-nni, nnan-ak des centaures waqila. Ah, win i yessnen, win t-yessnen, yefk-iyi-t-id, yeɛreq-iyi nekk yisem-nni. Anida ttwalin lɛebd yesɛa lkuṛ-is d lɛebd, mais iḍarren-is d aserdun. Bah, ad nuɣal toujours ar lxuf-nni, anida yella lɛebd, yella sufella userdun, anida iḍarren-is d aserdun. Donc, il y a pas wagini. Acu ara k-t-id-ifk ara k-gini isem-is, acu kan. Non, yeɛreq-iyi yisem-is. Cheval. Des mythologies grecques, créatures anciennes. Mi-homme, mi-cheval. Wallah, ma cfiɣ amek i sen-qqaren akken tura widak-agi-nni. Bon, maɛlic, maɛlic. Donc, nenna-d ass-agi-nni, ma d agella nwala izem, izem, mais iḍarren-is d lɛebd, parce que tout simplement, lɛebd-nni yenɣa izem, ikkes-as la peau-nni, yeǧǧa aqerruy-nni, aqerruy-nni isers-it-id sufella-s, yerna-d la peau-nni n yizem sufella-s akkagi-nni, iḍarren-is, voilà, ur yezmir ara ad iger iḍarren-is daxel iḍarren-nni n yizem. Donc, lxuf-nni ass-agi-nni, nenna-d belli iṭal lɛebd-nni, iwala-t d ṣṣeḥ d izem, yerna win ixeddem akka, ah, ah, lxuf-nni, dayen, lxuf-nni, yenna-yas d izem, yesɛa iḍarren n lɛebd. Donc, c'est notre imagination qui nous fait des scénarios, ixeddem-aɣ-d les scénarios, bac ad namen acu i yellan. Écoute bien, dans leur planning pour ce soir, prépare-toi, Djinn Kabyle. Ouais, voilà. Donc, ass-agi-nni, nenna-d belli annect-agi merra, wi t-id-isnulfan, i t-id-isnulfan d les religieux. Zik-nni, nutni i d-isnulfan les gargouilles, et cetera, et cetera. Les vampires, nutni daɣen i t-id-isnulfan. Acuɣer zik existent les vampires, tura ulac les vampires? Ce qui veut dire, ça n'existe pas. Axaṭer un vampire i yettɛicen des siècles et des siècles, acuɣer i yewweḍ le siècle-nni kan, les Romains, je ne sais pas quoi, dayen mmuten les vampires fukken. Donc, ma d agla llan d ṣṣeḥ les vampires, les vampires d les fantômes i d-nenna, donc acuɣer existin zik ur existin ara tura? Est-ce que yella win i ten-iwalan deg-wen? Est-ce que twalaḍ akka yesɛa tuɣmest akka iruḥ-d iɣeẓẓ akka dagi? Est-ce que yella kra twalam yiwen yettwaɣeẓẓ akka dagi? Non, parce que c'est une mythologie. Donc, acuɣer i sen-qqaren des monstres mythiques? Mythe, les mythes, nenna-d lḥaǧa ur n'existe ara. Ad wen-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa kan bac ad tfehmem tout de suite. Axaṭer mi tfehmem ara dagi, d arma acu tuɣal ad tfehmem. Mythe, mythomane. Mythe, lḥaǧa ur n'existe ara. Man, d lɛebd. Mythomane. D acu i d-nenna les mythomanes? D acu-ten les mythomanes? Les mythomanes, nenna-d d lɛibad i d-isnulfuyen leḥwayeǧ, skiddiben, snulfuyen-d leḥwayeǧ, ttamnen belli s wayen i d-xedmen akken. Et donc, ass-agi-nni, mythe d mythomane. Ça veut dire, ass-agi lɛebd ma yella yezmer ad d-iskiddeb, ad d-isnulfu ḥaǧa yerna ad yamen, amek i tebɣam ur ken-yessaman ara kenwi? Netta yumen s yiman-is. Amek ur ken-yessaman ara kenwi? Un mythomane, c'est un manipulateur. Tfehmem-iyi-d? Donc, ma tfehmem-tt tagi, maɛac ad tuɣalem ad tagadem absolument rien du tout. Ass-agi-nni, ilaq ad txedmem lkuraj i yiman-nwen, ad truḥem deg umkan anida d ṭṭlam akkit, et cetera. Qemc allen-ik, xdem le vide, mais complètement le vide dans la tête. D acu i s-teqqareḍ? Ini-as, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Ad txedmeḍ akkagi, tmajini-d leḥwayeǧ lɛali, tmajini-d la nature, tmajini-d iferṭeṭṭa, tmajini-d iɣeẓran, tmajini-d tibexsisin, tiɛesbanin, non, tiɛesbanin ttweḥḥalent des fois. Majini-t-id les fleurs, majini-t-id tin i tḥemmlem, win i tḥemmlem, akkit, et cetera. Ad twalim belli automatiquement lxuf-nni ad ixdem akka ad iruḥ. Aḥeqq Rebbi ula d nniɣ-awen-d, sliɣ-tt-id, qqareɣ-awen-d, nekk je suis beaucoup dans la recherche. Anida, ass-agi-nni, nekkini, yella yiwen umkan nniɣ-awen-d ur ttruḥuɣ ara ar din. Jamais ttruḥuɣ ar din. Wallah, deg wasmi xedmeɣ la recherche-agi-nni, ufiɣ-d belli c'est mon imagination, l'imagination-nni inu i d-ixedmen annect-agi-nni, eh ben, ass-agi ad ruḥeɣ ar din, ad qqimeɣ akka, qqareɣ-as anida akka tura, wigi ttagadeɣ akka tura deg wacḥal tayagi-nni. Donc, twalam a wladi. Donc, a yelli-s ɛemmi, tamaxuft. Donc, ulac, ça n'existe pas. La religion ferait l'évolution de la science, alors dans la logique, alors l'humain a donné la liberté à son imagination. Il n'y a pas que la religion qui a freiné l'évolution. Ah, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses. Tḥesseḍ ara acu i d-qqareɣ deg ṣṣbeḥ. Donc, tana nkemmlet. Donc, alors, et cetera, existence, comment. Donc, tura ad nuɣal. Nenna-d belli armi d-ixelqen lxuf-agi. I t-id-ixelqen d les religieux. Ça marche. Ad wen-d-iniɣ yiwet, wid i yettdocumentin, wid i yeɣɣaren aṭas. Le mot-agi. Acu i qqaren? Un plan machiavélique. Ma s-tiniḍ un plan machiavélique. Qu'est-ce que ça veut dire machiavélique ? Ça veut dire, c'est quelque chose de vraiment, ma c'est un plan machiavélique, ça veut dire ad awḍeɣ ar lebɣi-w par n'importe quel moyen. Ad wen-d-ruḥeɣ s leɛqel, tqeblem, neɣ maca ad wen-tt-id-rreɣ ar ddreɛ, l'essentiel nekk ad awḍeɣ ar dinna. Alors, machiavélique-agi-nni, yekka-d deg yiwen, c'est un humaniste, iwumi qqaren Machiavel. Machiavel yettwaktab M A C H A I V E L. Machiavel. Ixdem-d un livre, asmi iwala belli il y a une guerre de religion, dinna ilul en 1426, neɣ quelque chose comme ça, mais ça fait très très longtemps. Et donc, asmi iwala belli il y a la guerre des religions, la guerre du pouvoir, et cetera. Donc, netta, comme c'est un Italien, deg lweqt-nni, il y a un prince. Le prince-nni ur yessin ara Machiavel, ur t-yessin ara. Le prince-nni daɣen ur yessin ara Machiavel-agi. D acu i yexdem Machiavel? Il est intelligent. Iruḥ ixdem-d un livre iwumi qqaren Le Prince. Donc, le prince-nni, automatiquement, il faut, comme tura, tous les gouvernements sɛan akk des espions partout. Ixdem-d un livre, anida le prince-nni iwala, xedmen-d un livre fell-as. Ini-as awi-t-id ad t-ɣreɣ. Yeɣra-t, ifka-yas-d akk les méthodes amek ara yaweḍ yiwen ar le pouvoir, ama s lxir, ama s ddreɛ. Mais Machiavel, malgré ifka i wayen n diri isem-is, mais l'intention-ines d lɛali-tt, ce qui veut dire, au fait, manipuler une population, ama s lxir, ama s ddreɛ, ama s kullec, l'essentiel bac ad awḍen ar la paix. Parce que c'est un humaniste. Donc, bac ad awḍen ar la paix. Sauf que livre-nni-ines, malheureusement, aṭas i t-yewwin, ama des religieux, ama des politiques, ssexdamen-t bac ad xedmen la pression f lɣaci. La plus grosse arnaque du siècle. D acu-tt? La plus grosse arnaque, neṭṭalay toujours belli ataya d les banques ukren iṣurdiyen akk et tout. Non, la plus grosse arnaque du siècle, tezmer ad d-tekk deg la religion, tezmer ad d-tekk deg la politique. C'est les deux, c'est les deux-agi-nni, parce que d wigi i yesɛan le pouvoir. Acuɣer la page i wen-d-nniɣ nexdem-itt, la page Achille? Acuɣer i wen-d-nniɣ ur nessexdam ara ni la politique, ni la religion? Parce que ass-agi-nni, la religion, la plupart, ils sont dans l'extrême. La politique, ass-agi, la plupart sont dans l'extrême. La politique neɣ la religion, d acu i d-tettawi? Tettawi-d le fanatisme. D acu umi qqaren le fanatisme? Le fanatisme, ça veut dire, umneɣ s lḥaǧa, yiwen ma yezmer ad yi-iɛiwed lɛeqliya-w. Alors que le fanatisme n'ouvre pas droit au débat. Le débat, nenna-d d acu-t. Un débat, c'est un échange gar lɛibad, yiwen ad d-yehder, wayeḍ ad d-yehder, sans pour autant ad syiɣ bac ad qenɛeɣ lɛebd-nni belli atan nekk i yesɛan lḥeqq s ddreɛ neɣ kra. Donc un débat, c'est ça. Un fanatique, on peut pas discuter un fanatique. Neɛlem, neɛlem merra s-is. Donc, la plus grosse arnaque du siècle, soit certains religieux, neɣ certains politiciens. Anida, s la méthode machiavélique, anida yexdem-d livre, je vous conseille, truḥem ad teɣrem Le Prince, il est excellent. Anida lɛibad tura merra ɣɣaren-t, iw merra ttabaɛen-t, merra ssexdamen-t. C'est pour ça, ass-agi-nni ad tafem belli, par exemple, ad wen-d-fkeɣ di Lezzayer, aṭas les partis politiques. Merra les partis politiques-nni, merra, ils sont contre l'État, sauf que ils sont contre eux-mêmes. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire normalement, un mouvement, c'est quoi? Un mouvement, c'est un groupe de personnes, par exemple, i yesɛan l'idée n yiwen n lɛebd i ixeddmen lḥaǧa n diri, dduklen fell-as akken ad d-awin lfayda merra. Sauf que ass-agi-nni, le mouvement-nni, par exemple, voilà, neɣ les partis politiques-nni merra, anida ils sont contre l'État, mais ils sont contre Wafa. Acuɣer? Parce que il y a une chose qui est très, très importante. Et sordina ula d. Le plus important dans le monde entier, il y a deux choses. L'argent et le pouvoir. Mi win yesɛan iṣurdiyen yesɛa le pouvoir. Win yesɛan le pouvoir, automatiquement, yesɛa idrimen. Ass-agi-nni ad twalim anwi i d-yettbeddaden, par exemple, le président de la République, neɣ d le maire, neɣ quelque chose comme ça. Ad tafeḍ toujours, wa tafeḍ c'est un médecin, wa tafeḍ c'est un ingénieur, wa tafeḍ c'est un commerçant, wa tafeḍ c'est... Mais tettafeḍ ara cceɛbi-nni msakit ara d-iffɣen akken deg cceɛb ad iruḥ ad irceḥ iman-is. Parce qu'il n'a pas les moyens, il n'a pas les connaissances. Ur yesɛi ara tamusni ara t-irefden. Ass-agi nekkni, par exemple, di tmurt n Leqbayel, nettwaḥqar buy gar-aneɣ. Neḥqer iman-nneɣ. Nekkini, personnellement, bon, ur n-tḥekku ara tagini, mais ulac fell-as. Donc, ass-agi nenna-d, ass-agi, ma d agella nelḥeq-d lweqt anida on s'est fait avoir par des religieux, neɣ par des politiques, parce que tout simplement, on les a laissés faire. Parce que la culture de la peur. D lxuf a wladi. Donc, ass-agi-nni, ur d-neqqar ara kan ad nagad, parce que ass-agi ur d-neqqar ara nettagad, par exemple, lejnun, neɣ nettagad les fantômes, neɣ les sorcières. Ass-agi nettagad la religion, nettagad la politique, nettagad lḥukuma, nettagad lɛesker, nettagad kullec. Nettɛic deg lxuf. Est-ce que, a wladi, sken-iyi-d anwa deg-wen, yiwen deg-wen i yettɛicen? Yiwen ma yettɛic, nettagad akk quelque chose. Wa yettagad baba-s, wa yettagad yemma-s, wa yettagad mmi-s, wa yettagad xalti-s, wa yettagad jeddi-s, wa yettagad aqjun, wa yettagad aɣerda, wa yettagad ayennat. Ad d-nuɣal daɣen la phobie des animaux, tagi ad tt-nexdem c'est une autre fois. Donc, ass-agi-nni, a wladi, aql-aɣ nettɛic dans une démocratie, mais de la peur. Qqaren-as la démocratie de la peur. Ça veut dire, nenwa nettɛic dans une démocratie, mais ur nettɛic ara dans la démocratie. Et donc, acu ẓram ma yella ur ttuɣ ara rien du tout. Ah, d'accord. Donc, en fait, il y a daɣen tella yiwet lḥaǧa. Donc, il y a le fanatisme, il y a l'idéologie. D acu i mi qqaren le fanatisme, d acu i mi qqaren l'idéologie? Le fanatisme, nenna-d yakan, d lɛebd i yesɛa l'idée deg uqerruy-is, ur yezmir. Ur tezmireḍ ad tdiscutiḍ d le fanatique. Tu ne peux pas discuter. Un idéologiste, d lɛebd i yesɛan des idées. Donc, win tzemreḍ ad tdiscutiḍ yid-s. Sauf que, llan kra sɛan des idées, mais ɣran livre-nni n Machiavel. Et donc, c'est pour ça, ass-agi, aṭas n lɛibad i d-iqqaren, a Mass Ferkal, acuɣer llan lɛibad ils sont intelligents, mais xeddmen lmal? C'est simple. D lɛibad n diri i yerran lɛebd lɛali diri-t. Ass-agi, taṭumaṭict i yerkan ara yesxeṣren akajun merra. Ass-agi-nni ad tafeḍ yiwen ixeddem lxir, yettɛawan medden, mi ur t-ittuɣal ara lxir. Illa lɛebd ad k-yini, ah oui, c'est pas grave, nekk ad xedmeɣ lxir, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Nenna-d tikkelt tɛedda lɛebd ara ixedmen lxir, ad k-iqqar ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, d acu i ixeddem? Il favorise l'égoïsme. Nekki ma d agla lɛibad ttɛawanen-iyi, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna ma rriɣ-asen deg lxir. Ad nnameɣ, xeddmen-iyi lxir, Parce que lɛebd ma yexdem lxir i wayeḍ, quand même, yesda-d deg lweqt-is, deg ṣṣurdi-ines, deg tezmert-is, deg les connaissances-ines, bac ad d-irend service, par exemple, i lɛebd-agi-ni. Lɛebd-nni d awal, d awal, d aqemmuc, merci. Ma ur d-yuɣal ara ad d-yini merci, c'est quand même, c'est un égoïste. Yewwi wa, yerna wa, yerna wa, yerna wagini, ur yezmir ad d-yini merci. C'est un égoïste, ça veut dire mebla lemzeyya-k. Donc, ass-agi lɛebd i ixeddmen lxir, lɛibad ur ttruḥun ara s-inin merci, neɣ ur s-ttṛendin ara service à leur tour. D acu ara yexdem? Lɛebd-nni yesɛa l'intelligence, yesɛa l'intelligence de faire du bien, et ben l'intelligence-nni de faire du bien, il va l'utiliser, soit ad iqqim tranquille, ur yettḥerrik ara, soit s-yini, eh ben teḥciḍ-itt, ula d nekk ad k-tt-ḥcuɣ. Donc, on a transformé lɛebd-nni i ixeddmen lxir yelha, lɛebd i yellan intelligent, tura ad ixeddem ayen ur nelha ara. Tfehmem-d a wladi? Donc, nekki, tella yiwet lḥaǧa nekk tenɣa-yi, anida lɛebd i yeqqaren, nekk ad xedmeɣ lxir, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Non, non, non. Il faut exiger. Lɛebd i wi txedmem lxir, il faut exiger, ad wen-d-yini au moins merci. Merci, c'est la moindre des choses. Il ne faut pas habituer les gens ad sen-ttṛendim service ur txeddmen rien du tout s lǧiha-nsen. Donc, ass-agi-ni, nenna-d, Rebbi yefka-d l'intelligence i kra lɛibad, wa yessexdam-itt i lḥaǧa deg wayen lɛali, wa yexdam-itt i wayen diri. Ad wen-d-iniɣ acuɣer, tura, acuɣer lɛebd-nni yellan akken intelligent, yessexdam i leḥwayeǧ n diri. Yerna dagi ara ken-qenɛeɣ bien, bien, bien. Nekk acu wen-d-heddreɣ? Heddreɣ-awen-d f dderya, heddreɣ-awen-d f la société, heddreɣ-awen-d f l'éducation, ttakeɣ-awen-d ḥaca ayen yelhan. Acḥal i yi-tabaɛen? 200, 300, 400. Ass-agi-ni lɛebd ara wen-iqqaren, ad ken-ittpusin ad truḥem ar le danger. Le danger, peu importe. Ad ken-ittpusi ar le danger. Neɣ ad wen-d-ihedder n'importe quoi. Ur yesɛin ara même pas lmeɛna. Même ki zemreɣ ayen i d-heddreɣ yesɛa lmeɛna. Ad tafeḍ c'est des milliers de personnes i ten-itabaɛen. Et donc, est-ce que lɛebd i yellan intelligent, ass-agi-ni, est-ce que ad wen-d-ihder f ayen yelhan i f ara tesfaydim, neɣ ad wen-d-ihder f ayen n diri, ad ken-id-yawi s lǧiha-s, wa ad iprofiti ad yawi. Ass-agi a wladi, nekkini xeddmeɣ la psychologie du comportement, anida ttɛawaneɣ-ken, ttakeɣ-awen tamusni-inu. Zemreɣ s wazekka ad wen-tt-id-rreɣ ar la manipulation. Zemreɣ azekka ad ken-pusiɣ ad txedmem leḥwayeǧ, parce que lɛebd ma yeččar wul-is. Ma d agla yiwen yekreh les ordinateurs. Ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-iniɣ aḥeqq Rebbi les ordinateurs, wigi ɣ-d-wwin ccwal. Ad k-iniɣ aḥeqq Rebbi, c'est vrai. Acu ara yexdem? Ad iruḥ ad iwet. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen i yellan très, très simple. Par exemple, les jeunes de banlieue. Ma tufiḍ weḥd-s, ad tafeḍ il est calme. Ma tafeḍ yesɛa tlata, rebɛa, ad tafeḍ yettcennif, wa yettɛeggiḍ, wa yekkat. Acuɣer? Parce que lɛebd i yellan weḥd-s yettagad. Lxuf. Mi ara, il suffit kan ad yili yiwen à côté-is neɣ kra, ad d-ixdem lkuraj. Ata ad ixdem akka, ad ikumaṣi ad yettɛeggiḍ akk, et cetera. Donc, twalam tura a wladi? Donc, ass-agi ad wen-d-répondiɣ. Acuɣer llan lɛibad i yellan intelligent, xeddmen lmal, yerna rebḥen. Anida win i ixeddmen ara, win i yellan intelligent ixeddem le bien, yexṣer. Remarquez tura lḥaǧa, s kra n wid i ixeddmen lxir, ttcetkayen. Wihin xedmeɣ-as akka, yenna-yi-d akka, xedmeɣ-as akka, yettu lxir-iw, xedmeɣ akka, xedmeɣ akka. Mi winna i iḥercen akkenni ur ixeddem ara lxir, au contraire, ḥaca ccer. Ad tafeḍ yettcetki? Non. Ad k-yeqqar toujours, ça va. Ah, nekk, lḥemdullah, nekk, ça va. Ah, nekk, lhar très bien, nekkini. Xaṭi, très bien. Tfehmem? Donc, plus lɛebd ad yili d lɛali-t, plus ad yettcetki. Plus lɛebd ad yili diri-t, plus ad yettaf iman-is. Donc, est-ce que d la société-nneɣ i yeppusin lɛibad ad uɣalen merra d yir lɛibad? Tfehmem-iyi-d? D'accord, donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan, ẓriɣ ma d aglu ttuɣ ara walu. Ya, tagi c'est bon, franchement. Voilà, donc en gros, fkiɣ-awen-d merra ayen i ilaq ad wen-d-fkeɣ. Donc, ass-agi a wlidi, lxuf, d lɛibad i d-isnulfan lxuf. D lɛibad i d-isnulfan lejnun. D lɛibad i d-isnulfan. Ur ttaggadet ara, ruḥet ar lɣaba, ruḥet partout. Ini-ak Lḥamid Mecqun, inna-yak nekkini, deg wasmi d-kkreɣ, nekk i deg lɣaba i ttiliɣ. Tettiliḍ taṣbeḥt f 4 n ṣṣbeḥ, nekk des fois gganeɣ même din. Ini-ak deg leɛmer teṭṭef-iyi ufantôme deg tefdemt neɣ anida. Donc c'est vrai. Baba i t-iṛḥem Ṛebbi, anida, ini-ak Moussa Azouvo, ini-ak dans la foule, l'individu ne pense pas. Exactement, il est mené par, tagi xedmeɣ-awen-d yakan yiwet la vidéo fell-as a Moussa. Xedmeɣ-awen-d yakan yiwet la vidéo. D'ailleurs, même tagi d-ixdem akka, xedmeɣ-awen-d yiwet la publication, Moussa Azouvo-yagi, anida aqjun yettwaqqen ar yiwet la poubelle, l'abandon. Voilà. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-ni a wladi, Lxuf ur yegzist ara. Lxuf d nekkni i yesseččayen lxuf. Nekkni, ma nebɣa ad nagad, nettagad. Ma ur nebɣa ara ad nagad, ur nettagad ara. Ass-agini, nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ini-ak yiwen, ini-ak amek ara txedmeḍ belli ur tettagadeḍ ara, ini-ak tenniḍ-aɣ-d belli ur gzistin ara, mi atan tura yella wayagi. Nekk ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, nekk i wwiɣ-d, ruḥen tlata lɛibad. Ceyyɛen-iyi-d un message en privé, nnan-d voilà, monsieur Ferkan, nekki wellah ad sleɣ i lberwi-nni rien du tout, akka ttergigiɣ, akka ttergigiɣ, bɣiɣ ad kkseɣ annect-agi merra. Nniɣ-as ruḥet. D'ailleurs, même kenwi, je vous invite ad wen-d-xedmeɣ une annonce, anida ad nexdmet une rencontre bu gar-aneɣ. Anida ara wen-d-fkeɣ amkan, anda ara nemyagret, kul yiwen ad d-yehder f lxuf-agi neɣ f wayen nniḍen, ad nsiya ad nexdmet fell-as. Parce que lxuf-agi, a wladi, c'est un vrai, vrai, vrai problème. Lxuf-agi daɣen d acu i d-irnun ar ɣur-s, irnu-d ɣur-s la phobie. La phobie des animaux, neɣ la phobie des pâtes, neɣ de la nourriture, la phobie. La phobie-agi daɣen ternu-d lxuf d axeṣṣar. Donc, nniɣ-awen tlata lɛibad-agi ttaggaden mliḥ, mliḥ akk-ya. Donc, ruḥen-d, nexdem 3 jours d'affilée. 3 jours, parce que moi, c'était pas évident. La première fois, nemyager juste neḥka, kul yiwen yeḥka-d lḥayat-is, akkit, et cetera. On s'est mis à l'aise, bac ad nemyussan akkit et tout. La deuxième fois-nni, on a commencé à faire des exercices. La troisième fois-nni daɣen, on a fait des exercices. Anida, on s'est basé plus sur la phobie, leḥwayeǧ. Anida, ass-agini, d'ailleurs, atnad llan dagini. Anida, ass-agini, uɣalen ur ttaggaden ara. Alors, est-ce que c'est un miracle? Parce que tout simplement, c'est le cerveau. Wagi a wladi, hata wa, wa. D wagi merra i yezmer ad ɣ-yerr d irgazen, i yezmer ad ɣ-yerr d iɛeggunen, i yezmer ad ɣ-yerr d imaxufen. Tfehmem-iyi-d? Hata a wladi. Donc, j'espère juste ur ttuɣ ara rien du tout. D acu ara wen-d-iniɣ kan, ma d agla ass-agini wteɣ-d f les politiques, j'ai visé personne, voilà. Donc, acu ara wen-d-iniɣ nekkini, dans la page-nni Achille i d-nexdem, nniɣ-awen-d, y a pas de politique, y a pas de religion. Llan lɛibad zemren ad hedren f la politique, zemren ad hedren f la religion, mais dans le cadre, mais dans le sens anida neutre. Ça veut dire, on va pas pousser les gens, par exemple, anida ara ttneɛɛiren la religion, neɣ ara ttneɛɛiren le parti politique, neɣ quoi que ce soit. Ani, comment enlever ma phobie de l'autoroute? Ah, kiri, tagini, c'est la plus simple. La phobie de l'autoroute, c'est la plus simple. Automatiquement, je pense que soit tḥeḍreḍ i l'accident, neɣ kemm akk ya, voilà, soit tḥeḍreḍ l'accident, neɣ teẓriḍ l'accident d'un membre de ta famille. Ccɣel ma akken ad d-yini yiwen la piscine. La piscine, ad iruḥ yiwen qrib i yeɣreq. Ma ur ittuɣal ara la piscine, jamais ad iḥlu. Donc, ad yuɣal arma d la piscine-nni. Nekk nniɣ-awen-d, y a un endroit anida, la, wid akka ttergigi ad ruḥeɣ ar dinna, mi uɣaleɣ ar dinna, qemceɣ allen-iw, xedmeɣ akkagini, am akken kra ur illi. Donc, voilà amek i ttekksen les phobies. Donc, amek ara yexdem yiwen bac ad yettu lxuf-agi, bac ur yettagad ara? C'est tout simplement, anida teẓram belli ça ne va pas, qmec allen-ik, tu fais le vide dans ta tête, sɛedday juste leḥwayeǧ n diri. Tu t'en fous deg lberwi i yellan à gauche neɣ à droite. C'est tout simplement, ad txedmeḍ akka. Tewteḍ une bonne respiration à l'intérieur. Ad tessufɣeḍ s leɛqel, am akken la gestion du stress, parce que nenna-d lxuf d acu i d-ixeddem? Ixeddem-d le stress, le stress d acu i d-ixeddem? Ixeddem-d lxuf, lxuf-nni ixeddem-d la paranoïa, la paranoïa-nni yettaǧǧa lɛebd soit yeffeɣ-it leɛqel ad ixeddem n'importe quoi, soit tafeḍ il est tétanisé, ad iqqim deg yiwen umkan. Donc, nenna-d pour la gestion du stress, ččaret les poumons, qmec allen-ik, serreḥ-d i l'expiration deg wanzaren, mais tout doucement. En même temps, lɛebd ad yettxemmim deg uqerruy-is, regroupement d'insectes. Akemmi, a Karim. Wacu nwali les insectes? Donc, la claustrophobie. Tagi daɣen, tagini daɣen, la claustrophobie, tagi wala teḍra-yi. Acu ad d-fakeɣ juste l'exercice-agi. Donc, nniɣ-awen-d, on respire bien fort, neččar les poumons, umbeɛd on expire très, très, très doucement. Mais en même temps, deg uqerruy, ad s-tiniḍ, ad d-tmajinim un bon souvenir. Lḥaǧa deg wayen illan iɛeǧben mliḥ mliḥ baba-twen, yemma-twen, neɣ quelque chose comme ça, akkit et tout, wigi merra ten-id-tmajinim. Umbeɛd, ilaq ad txedmem tagini au moins waḥed 10 fois neɣ 15 fois. Umbeɛd, à un certain moment, ad k-ifak le souffle ar daxel. Ad txemmemeḍ i lḥaǧa kan, le souffle-nni ara k-d-yekk. Ad tettuḍ inat-nni merra. Ini-k azul a Ṭariq, alors tu peux faire l'hypnose, ça c'est bien. Keččini i tzemreḍ i kullec. Wallah ma zemreɣ l'hypnose-agi-ni. Mais tella une autre méthode mieux que l'hypnose. L'hypnose-agi ur ttamneɣ ara s-yes. La vidéo, je pense pas. Alors, on dit victime de son imagination, la peur. Oh, ça, je كرهها ولا يقول ساقي. أوه. Ad xedmeɣ akka d asawen, yettuɣal-iyi-d d akessar. Alors, je freiner. Oh, je vais arriver là, ok. Allez, tixret-iyi kan. Donc, semḥ-iyi kan, iruḥ-iyi, andi d-ikteb akken, ẓriɣ mi d-ikteb akken tura la question. Oh, Ḥuriya. Moi, c'est la claustrophobie. Ah oui, claustrophobie. Nekkini cfiɣ-d, yella yiwen, c'est un entrepreneur, asmi xeddmeɣ di la mairie. Anida yewwi-yi ar taddart, mi meẓẓiyeɣ, sɛiɣ waḥed 15 ans, 16 ans. Non, xaṭi, plus, sɛiɣ waḥed 17, 18 ans. Anida xedmen iqudas d irqaqen, d imecṭaḥ akkagi, sɛan waḥed 50 de diamètre, akka meẓẓiyit. Ini-ak ad tkecmeḍ ar daxel, taliḍ ma ur rriẓen ara au bout. Et après, kecmeɣ akkagi en marche arrière, plus ad kecmeɣ, plus yettkupi la respiration, plus kecmeɣ, iqra-as ur zmireɣ ad respireɣ, iqra qerreb kan ciṭuḥ, qerreb kan ciṭuḥ. Deg wass-nni, ar wass-agi, a wladi, deg wasmi sɛiɣ 17, 18 ans, ar ass-agi-nni, a wladi, je suis claustrophobe. Bon, je suis pas à l'extrême, mais il y a des moments, anida ur zmireɣ ara ad kecmeɣ deg umkan akka. Wagi, j'ai fait un travail dessus, ça va, alḥemdulillah, ass-agi-nni. Tout est un travail à faire, tout est un travail à faire. Donc, nekkini, dans le regroupement d'insectes. Kuci les insectes, a Karima. Donc, ass-agi nenna-d, j'arrive pas. Oh, i kerheɣ ayen tagini, kerheɣ Facebook-agi. Donc, nenna-d, prochainement, ad wen-d-xedmeɣ une réunion, ẓriɣ ara ma d agella, peut-être raḥit le mois de juillet-agi neɣ le mois d'août, ad ẓreɣ melmi, ad nemyager quelque part, soit dans une salle, soit deg berra-agi, ad neḥkut, ad wen-d-iniɣ merra la claustrophobie-agi-ni, ansa d-tekka, amek i tettwaṣwanya, la phobie-agi des insectes, neɣ des animaux et tout ça. Nekki aɣerda, a wladi, aɣerda-agi-ni, d lhemm ameqqran. Mais tout simplement parce que cfiɣ-d baba, ad t-yerḥem Rebbi, asmi ikcem-as uɣerda deg rrjel, iwweḍ-as armi d lmateryal-is. Ixem akka, yeṭṭef-it din, itekka-yas akka, yenɣa-t, mi meẓẓiyeɣ, sɛiɣ waḥed 5 snin, 6 snin deg leɛmer deg lweqt-nni, aɣerda-nni ikeččem ar ddwaxel akk i tiṭ, ah, ça va pas. Après, deg imir ttagadeɣ-ten, neqqeɣ-ten, mi ttagadeɣ-ten. Ssneɣ yiwet anida terwel deg uxxam-is, parce que twala aɣerda akkagini, Allah, terwel, teǧǧa taccuyt icɛal, akk truḥ. Moi, je peux pas voir un groupe d'insectes, même dans un groupe d'abeilles. A Karima, mais si tu es sur Paris, viens, ruḥ-d, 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 tagi les insectes-agi, wallah, ar c'est très, très simple bac ad tt-isseḥlu yiwen, mliḥ, mliḥ akk-ya. Donc, a wladi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen. Ma yella tesɛam kra les questions, n'hésitez pas. Donc, nenna-d, lxuf-agi-ni, plus nettagad, plus lɛibad ttdéveloppin des idées amek ara ken-monopolizin. Donc, juste une dernière chose, nekkini, ass-agi-ni, par exemple, ma yella bɣiɣ ad teddum yid-i, c'est simple. Ad wen-d-iniɣ, akka am l'exemple i d-nenna kan zgelin. A wladi, atan azekka ad d-ssufɣen yiwen uvirus, ad nɣen merra medden merra. Nekkini sɛiɣ le vaccin-agi-ni, ruḥet-d ar ɣur-i. Est-ce qu'à ton avis ad txemmem? Ur tettxemmimem ara akk-ya, parce que ma tewweḍ-d ar terwiḥt-agi, ur yettxemmim ara. Donc, ass-agi-ni, ad d-ruḥem merra ar ɣur-i, après nekki, est-ce que d ṣṣeḥ sɛiɣ le vaccin, est-ce que d ṣṣeḥ ur sɛiɣ ara, ça c'est une histoire. Xedmeɣ-awen-d la publication-nni, anda i wen-d-nniɣ akkenni. Oh. Nniɣ-awen-d, xedmeɣ-awen-d la question-nni, anda wen-d-nniɣ akkenni, tameṭṭut-nni tesken akken tettvaksini, yenna-yas, voilà, soit tettvaksinim, yewweḍ-d un autre, ilaq ad tettvaksinim absolument, parce que le virus-nni d-iteddun akkenni, il est encore plus grave. Après, ur neẓri ara tura akkenni, est-ce que c'est des épisodes, amek i s-qqaren, les variants-agi-ni, atan chaque fois iruḥ yiwen kan ad d-yernu wayeḍ, iruḥ yiwen ad d-yernu wayeḍ, iruḥ ad d-yernu wayeḍ, après ur neẓri ara anda tetteddu akk. Wallah, ma neẓri anda tetteddu a wladi. Donc c'est une question de manipulation, c'est une question, en fait, bɣan ad ɣ-d-xedmen, ad ɣ-d-gren lxuf. Ya wladi, gar iqerra-nwen, ma tewwi-d azekka, nemmet, nemmet. C'est tout. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, et à la prochaine, inchallah. Ɛla xir.